Үтүө күнүнэн ытык-мааны ыалдьыттар, сырдыкка билиигэ ыҥырар учууталлар, гимназистар! Бүгүн гимназиябытыгар суолталаах күн буолла. 2020 сыллаахха ахсынньы 25 күнүгэр Россия президенин Владимир Владимирович Путин укааһынан 2021 сыл дойду үрдүнэн наука уонна технология сылынан биллэриллибитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үүнэр көлүөнэни чөл олоххо угуйар соруктаах доруобуйа сылынан ананна. Саха гимназиятыгар үбүлүөйдээх сылы көрсө «Мин гимназиям, мин таптыыр кыһам» диэн ааттаан күүспүтүн түмэр торумнуур сылынан ылынныбыт. Үөрүүлээх тэрээһиммитин саҕалыырбытын көҥүллээ. Наука диэн сахалыы билим диэн буолар, ол ата киһи тугу эмит үөрэтиитэ. Ото билим ити чинчийэр үлэ тугу эрэ саҥаны билэллэр, саҥаны арыйаллар. Диэн мин санаабар ити киһи толкуйдуура элбэх технологияны оҥорор киһи эрэ. Наука киһи олоҕор көрсөр араас хайысханы, айылҕа көстүүлэрин, үүнээйилэрин үөрэтэр, ырытар, чинчийэр. Наука диэн улахан сайдыы уонна саҥаны айан таһаарыы. Билим диэн ити наука, наука, наука которая исследует уонна тугу эрэ оҥороллор. Билим диэн улахан сайдыы олоххо. Эҕэрдэ тыл барар Ил Түмэн наукаҕа, үөрэххэ, култуураҕа, иһитиннэрэр-биллэрэр сириэстибэлэргэ уонна түмэт тэрилтэлэр дьыалаларыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлигэр, Ил Түмэн дьокутаатыгар, педагогическай наука докторыгар Феодосия Васильевна Габышеваҕа. Саха гимназия бары үөрэнээччилэрин, үлэһиттэрин Россия үрдүнэн бэлиэтэнэр Наука күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Эһиги оскуола сааскытыттан саҕалаан науканнан, чинчийэр үлэннэн дьарыктанаргытыгар баҕарабын. Бу киһи сайдыытыгар, туох баар олохпут-дьаһахпыт инники күөҥҥэ сылдьарыгар сүрдээх наадалаах үөрүйэхтэр, навыктар. Эһиэхэ манна барытыгар эһиги учууталларгыт, эһиги педагогтаргыт, Эһиги төрөппүттэргит кыһалланнар, эһигини кытта дьарыктаналлар, эһиэхэ условияны барытын тэрийэллэр. Онон эһиэхэ улахан ситиһиилэри уонна инникитин Саха Ломоносовтара диэн аат эһиги ортоҕуттан тахсарыгар баҕарабын. Учуутал уонна наука быстыспат ситимнээхтэр. Аныгы кэм ирдэбилинэн учуутал билиитэ-көрүүтэ дириҥ ис хоһоонноох, сайдыылаах буолара саарбахтаммат. Гимназияттан кынаттанан олох киэҥ аартыгар көппүт биһиги выпускниктарбыт араас хайысхалаах үөрэх кыһаларыгар ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар. Бастакы хараҥаччылар номнуо үлэһит буолан олоххо миэстэлэрин буллулар. Кинилэр истэригэр науканы өрө туппут выпускниктарбытын Байкинов Евгенийи, Борисова Саянаны уруйдуу көрсүөҕүн. Баргытыгар привет, мин Байкинов Женя Хаста да булдум бу видеобын. Онно наука сылынан эҕэрдэ тылларбын этиэхпин баарыбын. Саха гимназияны 2009 сылга бүтэрбитим Анна Петровна кылааһыгар. Уонна эҕэрдэ тыллары эттилэр дьоно тугу этиэхпин токуйдуу олоробун бу турабын. Наука биир хайда турар Хэриитэ кэмигэр хайда турааччы дии. Онно даже хаҥа открытиелар иин тахсан кэлээччилэр иин хантан да күүппэт сиргиттэн көрдүм да. Онно туох да буолбутун үрдүнэн син биир науканан уонна науканан дьарыктанарга бэлэмнэнэ сылдьыахха наада. Дианыгын Уонна ээ учууталларбар барыгытыгар привет уонна Саха сирин олохтоохторугар диэххэ Уонна тугу этиэхпиний бу мин тугун сылдьарбын көрдөрөн кылгастык бу наука диэххэ да хас хас эрэ уонна мөлүйүөнүнэн хоккойдаах аппаратура науканы Манна Францияҕа барбын бу аппаратураҕа билигин кээмэйдээбэппин, урут кээмэйдээччибит. Диссертация суруйуохпун наада онно маннык аппаратураҕа үлэлиэххэ сөп науканан үчүгэйдик дьарыктана буллахына үчүгэй баа манна үлэлиир маннык аппаратура. Мин былаана тугунабын Дьокуускайга материал үүннэрэр онно маннык аҕалан бараммын бу аппаратураҕа кээмэйдээччибит. Уонна үөрэтэбит материаллары, албарас материаллары. Уонна сорох итинник материаллартан еще бай туһалаах хэкирдэр тахсан кэлиэхтэрин сөп буолуо. Араас дойдулар барытын финансируйдууллар. Онно манна туһата туох тугу эрэ үүннэрдэххинэ иһин биир компетенция диэн баар. Ол компетенцияҥ буоллаҕына атын сиргэ үлэлииргэ эргин көмөлөһүөхтээх уонна аспираннары бэлэмниигин, бэлэмниигин, бэлэмниигин уонна ханнара атын үлэҕэ сылдьан биир эффективно үлэлииллэр уонна үчүгэй баай подходтары, компетенциялары туттаннар хиттэрин хайыннаралар вот ол иһин науканан дьарыктанар дьоннор син биир наадалар наукалар туһата буолтар уонна дьоннор быраатта эһиэхэ диэн гыннахына барыта бэлэмҥэ олорон онон туох буоларын сиргэр билбэккин да барыта наадалаах дьарыктанар уонна ол хаһан да өйдүөҕэ диэн уонна Сибиирдэ Саха сирин олохтоохторугар барыгытыгар привет. Наһаа оннук устаастычча, короче, онно бүтүөххэ покалары. Уруй-айхал буолуохтун убаастабыллаах учууталлар уонна гимназистар! Эһиги иннигитигэр оскуолабыт бастакы хараҥаччыларыттан биирдэстэрэ Саяна Владимировна Борисова турабын. 11 сыл устата гимназия үөрэтэн, иитэн-такайан таһаарбыт биир выпускницата буоламмын, номнуо быйыл оскуоланы бүтэрбит 10 сыллаах үбүлүөйбүт буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Эһигини билим күнүнэн эҕэрдэлиир бочуокка тиксэммин видеопоздравлениенан бэйэм баҕа санаабын, сүбэбин кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Билим күнэ олунньу ахсыс күнүгэр бэлиэтэнэр, бу күн Арассыыйа билимин сырдатар уонна тарҕатар тэрээһиннэр ыытыллаллар. Билим биһи дойдубутугар сүҥкэн суолталаах, ол курдук, аан бастаан биосфера үөрэҕин чинчийии, аан дойдуга бастакы куйаарга планета спутнигын таһаарыы, аан дойдуга бастакы атомнай станция бу билим сайдарын уонна кэҥиирин бигэргэтэр холобурдар буолаллар. Билим сайдыыны түстүүр, күннээҕи олох-дьаһах, национальнай экономика, медицина, үөрэҕирии билими кытары экосибээстээх. Онон мин аспирант киһи быһыытынан гимназистарга билим эйгэтигэр киирэҥҥит, сүрэххит-дууһаҕыт сыстар хайысхатын булаҥҥыт, таһаарыылаах чинчийэр үлэлэри ыытаҥҥыт дойдубут билимин сайыннарарга ыҥырабын, Барыгытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиини, чыпчаалтан чыпчаалга дабайан иһин! Гимназия иитэр-үөрэтэр үлэтигэр төрөппүт төһүү күүс буоллаҕына, үлэ үтүө түмүктээх буолар. Эһигини эҕэрдэлиир Саха гимназиятын салайар сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, математическай наука кандидата, төрөппүт Александр Александрович Семенов. Убастабыллаах гимназия үөрэнээччилэрэ, учууталлара Россия наукатын күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Наука биһи олохпутугар хайдах туһалыырый, туох суолталааҕый диэн куруук боппуруос турар. Онуттан ону элбэҕи этэ барбакка мин математик буоларым быһыытынан биир эрэ холобуру аҕалыахпын баҕарабын. Холобур уон ахсыс үйэҕэ аатырбыт Германия уонна Россия учуонайа Леонард Эйлер кинини Екатерина II Германияттан, Австрияттан ыҥыттаран ылан ити Россия академиятын академиятыгар үллэппитэ. Кини холобур латинские квадраты уонна греко-римские квадраты диэни улаханнык чинчийэн сиһилии үөрэппитэ. Ити почти икки аҥаар үйэ ааста. Ол чинчийиилэрэ билиҥҥээҥҥэ дылы туох да киэҥник биһи олохпутугар туһанылла тураллар. Холобур, биология, химия, социология өттүгэр араас эксперимент ыыталларыгар ити латинскай квадрата суох хайдах даҕаны хатамматтар. Эбэтэр билигин хайдыбыт информатикабытыгар Оскуола аҥардас билиини эрэ биэрэр буолбакка, олох оскуолата буолуохтаах. Үлэҕэ сатабылыҥ эрэр, инники олоххо үчүгэй бэлэмнээх киһини иитэн таһаарар аналлаах. Билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ хас биирдии оҕо технология сатабылларын, үөрүйэхтэрин иҥэринэрэ аныгы олох ирдэбилэ. Эҕэрдэ тыл барар Автономные технологии инновационнай тэрилтэ дириэктэригэр, Якутия технопарк резиденигэр Ведроид робот суруйааччы авторыгар Николай Анатольевич Потаповка. Саха гимназия, поздравляю вас с Днем науки! Желаю в этот день технологических прорывов, стартапов и идей. Меня зовут Потапов Николай, я робототехник, проект Ведроид. И я мечтал заниматься разработками, изобретениями еще со школы. Сейчас я возглавляю несколько стартапов. Производство роботов, разработка роботов Ведроид, IT-школа и классы по программированию. И занимаюсь технологическими, технологической индустрией. И я бы хотел вас призвать заниматься высокотехнологичными проектами, чтобы вы смогли реализовать свои мечты. Сегодня мы находимся в IT-парке, в этом прекрасном храме науки и изобретений. Поэтому я бы вас, детей, школьников, хотел бы наставить на путь. Двигайтесь в науку, двигайтесь в технологии, и пусть новое будущее наступит уже сегодня. Спасибо, Потапов Николай Ведровит. Спасибо. Гимназия үөрэнээччилэрэ аныгы кэм ирдэбилинэн технология ситимнээх үлэлэрин туоһулуур араас күрэхтэргэ, олимпиадаларга кыттан ситиһиилэрэ үгүс. Тыл барар онус А класс үөрэнээччитигэр Владимир Петрович Ларионов аатынан Иникия хардыы куораттааҕы этабын лауреатыгар Сардаана Ховроваҕа. Үтө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, үөрэнээччилэр уонна төрөппүттэр. Мин аатым Ховрова Сардаана, ону саха кылааһын үөрэнээччитэбин. Ааспыт 2020 сылга бары сыал-сорук туруорунаммыт үөрэ-көтө эрэнэ күүппүппүт. Ол гынан баран иннибитигэр туох күүтэрин билбэт да этибит. Мин санаабар, бу коронавирус ыарыы бэйэтин ыарахаттарынан биһигини туохха эрэ саҥаҕа үөрэттэ уонна элбэх дьону кытта билиһиннэрдэ. Бу кэлбит сылы кытта сибээстээн эттэххэ, туох баар проблемалары барытын наука уонна технология быһаарар уонна чопчутан биэрэр. Учуонайдар баар буоланнар вакциналары айаннар, биһи доруобай сылдьабыт, Сирбит күнтэн күн аайы тупсан иһэр уонна учуонайдар инники олохпутугар эрэл биэрэллэр. Мин этиэм этэ, науканан дьарыктанан, науканы таптаан, науканы интэриэһиргээн уонна доруобуйаҕыт туһунан умнумаҥ. Бу кэлбиэтикки 1021 сыл Россияҕа наука уонна технология, Саха сирбитигэр доруобуйа, Саха гимназиябытыгар мин гимназиям мин таптыыр кыһам сыллар эһиэхэ үтүөнү, элбэх кэрэ кэмнэри, дьоллоох түгэннэри, саҥа билиилэри эрэ аҕаллын диэхпин баҕарабын. Бу олоххо киһи олоҕуттан күндү, киһи киһиэхэ кыһамньылаах сыһыаныттан ордук туох да суох. Ааспыт сыл ону туоһулаата. 2001 сыл республикаҕа доруобуйа сылынан биллэриллибитэ хаһааҥҥытааҕар да тоҕоостоох. Саха гимназиятыгар доруобуйа проект 2017 сылтан биллэриллэн, күн бүгүҥҥэ диэри тиһигин быспакка араас хайысханан үлэлиир. Үүнэр көлүөнэ чөл олоҕу тутуһара уонна доруобуйатын тупсарынара гимназия год үлэтин биир сүрүн хайысхата буолар. Чуолаан, физкультура учууталлара үлэни сүрүннүүллэр, көҕүлүүллэр, холобур буолаллар. Эҕэрдэ тылын тиэрдэр, көҥүл тустууга омуктар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, Олимпиада кыттыылааҕа, аан дойду чемпионатын боруонса призера, Саха Республикатын спорка сүүмэрдэммит хамаандаларын бэлэмниир республикатааҕы центр дириэктэрэ, гимназия аҕа сүбэтин чилиэнэ Леонид Николаевич Спиридонов. Күндү Валентина Васильевна, учууталлар, оҕолор, он төрөппүттэр, эһитини бу кэлбит саҥа дьылынан, саҥа саҕахтар аҕаланалларынан, онуттан быйыл Россияҕа наука уонна сатабыл сыла билиннэ. Уонна Сахабыт сиригэр доруобуйа сылынан ананна. Онон биһиги буоллаҕына бары сүрдээх үчүгэйдик бу кэлбит сылга үчүгэйдик үөрэниэхтээхпит, үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт. Учууталлар, оскуола коллектива оҕолорбутун барытын сүрдээх үчүгэйдик бу үөрэххэ, үлэҕэ сатабыллаах буоларга үчүгэйдик үөрэтэргитигэр баҕарабын. Дьол олох оннуттан бу доруобуйа сыла саха сиригэр анаммытынан биһиги оттон билэрбит курдук доруобуйа диэн киһиэхэ оттон саамай биир улахан наадалаах буолла. Онтон бары билэккэ диэн билэбит. Онон буоллаҕына бары чэгиэн-чэбдик буолуохтаахпыт, спордунан эрчиллиэхтээхпит. Доруобуйа диэн биһиги ол эминэн бэйэбитин доруобуйатын оҥоруохтаахпыт, биһиги бэйэбитин көрүнэммит, аспытын-үөлбүтүн, эрчиллиибитин, эрчиллиибитин, сайдыыбытын көрүнэммит доруобуйабыт дьол буолуохтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Барыгытын бу кэлбит сылга оскуола өссө Спорду өрө тутан, сыал-сорук оҥостон, дьаныардаахтык дьарыктана сылдьар спортсмен оҕолор ааттарыттан тыл барар тохсус А кылаас үөрэнээччитигэр, Арассыыйа спордун маастарыгар, рекордсменкаҕа, аан дойду, Европа уонна Арассыыйа хас да төгүллээх чемпионугар, призерыгар Тунаара Федороваҕа. Үтүө күнүнэн! Барыгытын Саха сиригэр доруобуйа, Россияҕа наука уонна технология сыла биллэриллибитинэн эҕэрдэлиибин. Хас биирдии гимназия үөрэнээччитэ бэйэ-бэйэбитин харыстанан, доруйабытын көрүнэ сылдьыаҕыҥ. Доруобуйабыт үчүгэй буоларын туһугар чөл олоҕу, күннээҕи режими тутуһан, элбэх битэмииннээх аһы аһаан, спордунан сөбүлээн дьарыктаныҥ диэн ыҥырабын. Өссө биирдэ доруобуйа сылынан эҕэрдэлиибин. 2001 сыл Саха гимназиятыгар ураты суолталаах сыл. 19 сыл анараа өттүгэр кып-кыра филиал оскуолаттан 730 оҕолоох, 70-тан тахса үлэһиттээх баараҕай үөрэх кыһатыгар кубулуйдубут. Бу кылгас кэрчик кэмҥэ баай историяланныбыт, үгүс ситиһиилэннибит, саҥа үөрэх технологияларын баһылаатыбыт. Куорат условиятыгар сахалыы эйгэлээх оскуоланы тэрийэн, төрүт сахалыы өйдөөх-санаалаах, билиилээх-көрүүлээх үгүс оҕону иитэн таһаардыбыт. Кэс тылын этэригэр көрдөһөбүн Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр, Саха сирин үөрэҕириитин туйгунугар, методист Якутии хаһаайыныгар, Саха сирин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнигэр Татьяна Артамоновна Скрябинаҕа. Үтүө күнүнэн! Чугастык саныыр кэллиэгэлэрбин, дириэктэрбин Валентина Васильевнаны оскуолабыт өрөгөйдөөх үбүлүөйүн аана тэлэччи аһыллыбыт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Ааспыты ахтан ааһар буоллахха, Дьокуускай куоракка национальнай кэнсиэпсийэ оскуолаҕа киириитин чэрчитинэн «Айылгы» диэн уопсастыбаннай тэрилтэ тэриллибитэ. 2001 сыллаахха ол «Айылгы» председателэ Петрова Антонина Ивановна уонна председатели солбуйааччы Семенова Светлана Степановна уонна мин буолан, куоракка бастакы кылааска киирэргэ оҕо наһаа элбээн хаалан, өссө биир оскуола аһыллыахтаах кыһалҕата тирээн кэлбитэ. Ол кэлбитигэр биһиги төрөппүттэри мунньан көҕүлүүр бөлөх тэрийбиппит. Мин онно быһаччы төрөппүттэри кытта үлэҕэ анаммытым. Ол курдук сайыны быһа күн аайы куорат тэрилтэлэригэр, дьокутааттарыгар, бырабыыталыстыбаҕа, мээрийэ үлэһиттэригэр хас биирдии киһини ааттарын ааттаан туран, көрдөһүү сурук бөҕөнү таспыппыт, көрсөн кэпсэтиилэри тэрийбиппит. Ол үлэбит түмүгүнэн атырдьах ыйын 29 күнүгэр биһигини Николай Константинович Чиирээйэп ыҥыран ылбыта уонна эппитэ: «Туруорсубут оскуолаҕыт аһылынна, мин оскуолабар филиал буолаҕыт» диэн биһиэхэ үөрүүлээх сураҕы иһитиннэрбитэ. Уонна ааккыт саха-немецкэй оскуола буолар диэбитигэр мин наһаа соһуйбутум. Ону эппитэ кини: «Татьяна Артамоновна, куоракка саха-кэриэйскэй, саха-канадскай диэн оскуолалар бааллар, оттон эһиги саха-немецкэй буолаҕыт» диэн үчүгэй баҕайытык быһааран биэрбитэ. Дьэ, онно биһиги дьыссаат аҥаарыгар үлэлээммит, үөрэнэммит Оскуола быһыытынан аһылламмыт, оҕолорбут олус ситиһиилээхтик үөрэммиттэрэ, кылаас иһинэн-таһынан иитэр үлэҕэ күүстээхтик үлэлээбиппит. Оттон билигин оскуолабыт киэҥ дьиэлэнэн, дириэктэрбит Валентина Васильевна мындыр дьаһайыытынан үөрбүт-көппүт, мичилиһэ сылдьар саха оҕолорунан тобус-толору. Мин тус бэйэм маннык сахалыы тыыннаах оскуолаҕа үлэлээбиппинэн киэн туттабын. Оскуолабын ахтабын, саныыбын, оскуолабын таптыыбын. Бу оскуолаҕа дьоллоох оҕолор эрэ үөрэнэллэр, дьоллоох эрэ учууталлар үлэлииллэр. Уруй, айхал буоллун Саха гимназияҕа! Эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһөбүт гимназия маҥнайгы выпускнигыттан Ягоды Якутии фирма дириэктэриттэн Артур Никитич Аржаковтан. Дорооболорун, күндү учууталлар, төрөппүттэр, оҕолор, оскуола үлэһиттэрэ. Мин аатым Артур Аржаков диэммин, мин оскуола бастакы выпускниктарыттан биирдэстэрэ буолабын. Биһиги 2004 сылга оскуоланы бүтэрбиппит. Быйыл бүтэрбиппит уонна этэ ылбыт буолар. Бастакы тохсус класс этэбит, саамай улахан класс этэбит үс сыл тухары. Тон хас биирдии киһиэхэ оскуола олоҕо, оскуола бириэмэтэ, оскуолаҕа үөрэнэр бириэмэ саамай суолталаах буолар дии саныыбын мин. Хас биирдии киһи онтон оскуолатын саныыр, эн үөрэммит оҕолоргун кытта, үөрэммит табаарыстаргын кытта, доҕотторгун кытта уопсай уопсай общее прошлое баар буолар буолла дии киһиэхэ. Баҕарыам этэ учууталларга өссө да уһун таһаарыылаах үлэни, оскуолабыт хайда турдун, эһиги тус бэйэҕит олоххутугар дьолу. Оҕолорго баҕарыам этэ элбэх Билиини-көрүүнү ол оскуола эрэ билиитэ-көрүүтэ уота уопсанан били олох билиитэ-көрүүтэ аан дойду наһаа улахан, аан дойдуга наһаа элбэх баар. Ону элбэҕи көрбүт, элбэҕи билбит киһи мин санаабар дьоллоох буолар дии саныыбын. Ол иһин баҕа санааҕытын билин, тугу баҕараргытын билин уонна ол баҕа санааҕыт туоларыгар күүстэ. Күүстэ баҕарабын уонна кыахта баҕарабын. Оннук курдук то учууталларбытын барыларын наһаа ахтабыт, барыларын өйдүүбүт. Классный руководительницабытын Марьяна Алексеевнаны, Екатерина Николаевнаны, Матрена Николаевна, Екатерина Семеновна, Екатерина Кентьевна, Юрий Васильевич, Ольга Михайловна, Октябрина Георгиевнабытын барыларын өйдүүбүт, барыларын таптыыбыт, барыбытын барыгытын ахтабыт. По возможности үтэ сатаабаппыт, оттон конечно, Валентина Васильевнаҕа улахан эҕэрдэ эмиэ Билигин оскуола директора биһиэхэ английскай тыл учуутала этэ. Да, оскуолабытыгар айдыыны, оскуолабытыгар өссө даһаҕа кыайыылары, үөһэ да байыыны баҕарабын. Билим, сатабыл, чөл турук киһиэхэ биир ситим буоллаҕына, кини ситиһиилээх буолар. Гимназиябыт бу хайысханы тутуһан эрэллээхтик инники диэки хардыылыыр. Манан наука, технология, доруобуйа уонна гимназиябыт үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир тэрээһиммитин түмүктүүрбүтүн көҥүллээн, бука барыгытыгар махтал буолуохтун!